Mythic Greyhound. Artillery ready. Der kann doch was ausrichten. Yes. Attack 'em. Go, go, go. We are ready, sir. Go, go, go! Sie kriegen um die Wette, schön. Attack 'em. Go, go, go! Let's do it! Yes! Let's do it! Ja gut, das is die Verteidigung do. Artillery ready. We are ready, sir. Alter, der Greyhound is Geschichte. Go, go, go! Und jetzt kommt der Stuart. Zur Abwechslung. Colonel, let's go. Quick! Wer kommt näher? Wen bist du hinschick? Colonel, quick! Oder möcht er noch mal einen Bomber drüber schicken? Ich mein, zwei hab ich noch. Ready to attack. Let's go. Hör mal drin zu. Ja, das is schon wurscht. Ready to attack. Quick! So, der hat da hinten einen Nebelwerfer und Mörser. Der, die Mission. Und er ballert. Wir machen das hier. Colonel. Quick! Welcher Nachtmaster hat Munition? Colonel. Let's go. Colonel. So, gib mir Raketen. Quick. Los mit dir. Ich mein, so viele Raketen für einen Mann, das is mir wert. Artillery ready. Colonel. Let's go. Sappers ready, sir. Hurry up. Repairing. Ballert, wird gespeichert. Und nochmal ein Bomber. All right. Artillery ready. Grad die Idee mit der Flugabwehr. Die macht mir zu schaffen. Aha, wart einmal. Jetzt, wenn du mir die Bomber da reinhaust. All right. Artillery ready. Ein Monat, der Mann hat gesessen. Das hab ich aus der Hose. Oh Gott, da ist ein Ziel. Da unten trifft er. So, dann hab ich noch genau einen Bomber, oder? Oder sind noch zwei schon? Transport ready. Moving. Weiter versuchen, ja. Artillery ready. Warte, warte mal. Der ballert immer noch. Transport ready. Was spricht denn jetzt? Noch schießwütig. Transport ready. Schon, gell? Bedeutet, der braucht so was. Artillery ready. Alright, man. Gleich hinter, der Bruchpilot. Hey, die Flugabwehr da unten ist fort. Wer ballert da? Artillery. We are ready, sir. Attack! Unit prepared. Der Komet, der letzte Krieger. Aber wenn ich Glück hab, dann ist er gleich wieder fit. Transport ready. Und Transport ready. Come on. Schau noch. We are prepared. Unit ready. Start engine. Attack! We are prepared. We are ready, sir. Start the engines. Colonel, quick! Unit ready. We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Der Oberst ist ja da. Den hab ich weggebolzt. Fire at will. Okay. Eliminate them. Okay. Okay. Understood. Unit prepared. Ja, Freunde, eine geflickte Panzerschlacht. Artillery ready. Any orders? We are prepared. Unit ready. Go, go, go! Mit der Tour vom Vierer da. Liberty! Gut, Schütze gegen Schütze, oder was? Kann ich so klinken. Unit prepared. Artillery ready. We are ready, sir. Go, go, go! Alter, Trupp 407. Artillery ready. We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Artillery ready. So, Truppchen Nummer 9. Die schleppst mit Doma. Unit prepared. Ready, sir. At your command. Hurry up. Transport ready. Moving. Da hat man nämlich ein Auto unten. Artillery ready. Und die aufs Hirn. We are prepared. Any orders? Repairing. Transport ready. Unit prepared. Hey, dort unten, gell, bissel heikel. Ready to attack! Go, go, go! We are ready, sir. Colonel, quick! Ja, sie lauerten dort. We are ready, sir. Here goes. Unit prepared. Bayern, die holen mir die Hütte. Attack! Mich nicht, doch. Ja, mit der Puma. Artillery ready. Braucht er auch nicht. We are ready, sir. Start engine. Colonel, quick! Quick! Let's go! What is thing? We are ready, sir. Enemy in sight. Okay. Start engine. Artillery ready. Und Tiger, wie schaut's aus? Brennt du. Ready to attack. Quick! Artillery ready. Artillery ready. Unit prepared. Fire at will. Enemy in sight. Ready to attack. Unit prepared. Quick! Also so mal, der Tiger ist hier, oder? Ready to attack. Quick! Artillery ready. Eliminate them. Ready to attack. Let's go. Transport ready. Transport ready. Moving. Hat e paar Jeeps schon, oder? Come on. Transport ready. Un der saust jetzt, loss mi den sowieso sausen. Artillery ready. Transport ready. Pass auf. Der Profi fahrt natürlich vorn rundum. Moving. Artillery ready. Colonel. Der fahrt jetzt luder. Quick! Artillery ready. Also, Bumsi war reiner Glückstreffer. Ready to attack. Let's go. Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Colonel, quick! Artillery ready. Colonel. Quick! Let's go. Aber da unten, gut, die Erosion is besser geworden. Aber grad e bissel. Unit ready. Here goes. Komm, mir probieren's mal. Start engine. Attack! Go, go, go! Here goes. Attack 'em! Moving on. Jawohl, Herr Oberst. Fire! Go, go, go! Ja gut, wart mal. Ein Klamasel. Den kann ich immer nicht so stehen lassen. Artillery ready. Wo is der gesessen? Da unten? Go! Und der Bomber, was sagt denn der? Colonel, let's go. Artillery ready. Die Flugabwehr, die noch da. Ein bisschen, oder? Ready to attack. Let's go. Artillery ready. Colonel. Wollen wir das wieder just? Colonel. We are prepared. We are ready, sir. Quick. Zumindest trifft er bis zu viere. Attack! Jetzt auf en Tiger. Start the engines. Colonel. Let's go. Artillery ready. Wie weit kommt nia? So weit, bis er umgefallen is. Colonel. Quick. Unit prepared. Sappers ready, sir. Go, go, go. Transport ready. Sappers ready, sir. Repairing. Transport ready. Transport ready. Come on. Was schafft er dann? Artillery ready. Pass auf, mit der Druckbedaffe von G. Transport ready. Move it. Ein Vollprofi. Artillery ready. Pass auf, da ballern diese Panzer so viel. Die Säcke. We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Artillery ready. We are ready, sir. Here goes. Go, go, go! Die schickt mit Waffe. Unit prepared. Ja, wenn ich die alle drauf schick, is ein guter Plan. Here goes. Vermutlich nicht. Transport ready. Come on. Artillery ready. Er fährt selbstverständlich auch rückwärts, gell? Genauso macht man das an der Front. Ja, wenn schon is, bevor er rum is, geht das. Unit ready. Here goes. Attack! Go, go, go! Let's do it! Alter, wer da? Artillery ready. Der einsame Krieger. Unit prepared. Artillery ready. Aber ein bissel zuckt er noch. Anscheinend juckt es auch keinen. Transport ready. We are prepared. Any orders? Unit ready. Start engine. Got it. Bei der Greyhound. Unit ready. Der war auch dritten. Colonel. Let's go. Transport ready. Come on. Artillery ready. Ja, pass auf, er der Komiker. Natürlich rückwärts, schön. Transport ready. Wieder schlucken gleich. Moving. Artillery ready. Pass uff die Kanonen do. Keine Munition. Ja, wie praktisch. Colonel, let's go. Artillery ready. Let's do it. Aber Bremse gefällt mir besser. Alter, der riecht doch nix mehr. We are ready, sir. Da sin immer die Töle do. Unit prepared. Der brennt immer noch. Hey, na, das hat die sturmreif. Start the engines. Die sin jetzt. Attack! Attack, man! Und immer uff die 12. Moment, die Welt was. We are ready, sir. Go, go, go! Oh, Scheiße. Okay. Got it. Jawohl, Herr Oberst. Ja gut, war schon mal nix. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Artillery ready. Ja, da würd ich sagen, wir müssen uns ein bissel gedulden. Bis die Haubitzen den einmal gut gemacht hat. Wart einmal, er sollte nicht ballern. Weil er fällt. Artillery ready. Eliminate them. Er hat den getroffen, von da hinten. Respekt. Artillery ready. Wenigstens einer, der mitdenkt. Pass uff, die Kette is runten. Aber der Tiger, der geht noch. Artillery ready. Ready to attack. Artillery ready. Der fix, der trifft aber nix. Freunde, jetzt is er futsch. Artillery ready. Oh, dort noch einen. Der muss auch weg. Colonel, let's go. Wie schaut da unten aus? Unit ready. Artillery ready. Ja gut, wahrscheinlich der Treffer geht, dann haut ihn auseinander. Ready to attack. Let's go. Und hier ist die Stille. Quick. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Artillery ready. Oh, Freunde, jetzt is er futt. Aber ich hab noch einen Nebelwerfer. Transport ready. Come on. Unit prepared. Mein Wolverine. Einstellung. Artillery ready. Transport ready. Ja, bitte, vertreten hier. Artillery ready. Vorwärts, Kameraden! Artillery ready. Let's do it. Freunde, der is gefunden. Unit ready. Artillery ready. Start engine. Mister Stewart, das Auto hinten. Colonel. Ready to attack. Quick! Unit ready. Go, go, go! Also, ich sag, do hinten, Mann, die sind fällig. Drum bin ich. So viel kann da nimmer kommen. Moving on. Und ich möchte das Depot zerstören. Wo ist das Depot? Attack 'em. Enemy in sight. Ja, das ist sie. Enemy in sight. Go, go, go. Okay, gut gespeichert. Go, go, go. Und do wieder. Jawohl. Ja gut, jetzt holt sie durch, gell? Gnadenlos. Moving on. Eliminate them. Start engine. Go, go, go! Freunde, wir haben's. Der Stuart hat's geklärt.